Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kepeikeu zie 15 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge mpeumi hangkat pe tingkum 28 kau ne mpuimi peireige hat ze peling makbe gene pe nâu hangge lu gu lei ze nchi chi ne tâ kesiabe tew gai beibe ziegene Fast Track Court heturambe ki ne pechu tingkum 10 kebang ge bang ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena du chi ra lei, mpuimi peireige peling makbe, hingdie makbe, pesie makbe gene tâ kesiabe tew gaibe benai ziemmena peireige kegibe tâtewbe za kesabe dilangbe lei kacheube ze. Zai chipaupeu ze ngkime lei, pa ne mpuimi peireige pesie hingdie makbe gene nchi chi ne tâ kesiabe tew gai beibe ziegene court heturambe ki ne pechu tingkum 10 bang ra hangge kamkeu gaibe runne mak ze, kecharangkâng 500 under section 376 of IPC ne nzua ra hangge kamkeu gai zaine additional ge 500 under section 417 of IPC ne kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai pesie hingde luigum ze mpuimi kahereube pui peireige du Manipur gu government gu scheme gene compensation du pei ra hang rehei gai lei ze kacheu de lei. Zai mina haina suakieme Myanmar kedei Chin State gene zai Bangladesh kedei Chittagong Hill Tract gene Mizoram Lawngtlai District Bangladesh benai Myanmar kedei gu border heramrai ge bambe bam ge wang gai kakdai lei ze officialme ne sa lei. Zai mina haina suakieme Bangladesh benai Myanmar kedei gene North East State Mizoram ge gut kakdaime ruge mina 127me Bangladesh gene lei ze kacheu de lei. Zai chuna Bangladesh gene gut ze Mizoram ge nseukaume pelane mina 1368me chang de lei ze officialme ne sa lei. Zai pesuak ngka gene du mina 1241me Kuki Chin hezatme Bangladesh Chittagong Hill Tract gene gut ze Mizoram Lawngtlai District ge bam kau di de lei. Zai Mizoram gu State Home Department ne sa ze Myanmar kedei ge kakleube ziegene chuna Myanmar kedei gene Myanmar kedeime pagut ze Mizoram ge nseukaume pelane mina 34346me district pe bam kecham cham district 11 ge la de lei ze kacheu de lei. Tatibe kepeikeu hezie 4 riak kechangbe gu update ge ze zai chipau ruge hena point ramme ne 13302 lei ze kacheu de lei. Zai kechîngme ne 21444 zai chipau ruge mpeumi ne 10907 zai mpuimi ne 10947 lei ze kacheu lei. Zai chipau ruagene relief camp ge bam mak ze penui kibaume ki ge bambe pelane mina 17901 lei ze acheu de lei. Zai mina 16445 ma district kecham cham district sena relief camp 149 ge la lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage East Mizoram Champhai District ne Myanmar kedei gene gut ze Mizoram State ge nseukaume ruage kielang lei ze kacheu de lei. Pelane 14499me Champhai District ge la lei zai chipau changge Siaha District ge 6444me zai Lawngtlai District ge 5922me lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge du Myanmar kedei gene pesie hingdie makbe gene gutme je pie ze action lu ra hangge Manipur gu government ne nodal officers mina hang 10me je kelang gai lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu government ne pie ra hangge Myanmar kedei gene gutme je nodal officers mina hang 10me je kelang gaibe ruage civil gene hang mengeu zai police gene hang mengeu lei ze kacheu de lei. District pe bam kecham cham district mengeu Ukhrul, Kamjong, Tengnoupal, Chandel zaine Churachandpur District Myanmar kedeime je henam raitewbe bam ramme ge. Zaine tingtie ge Bihar gu Deputy Chief Minister pung ze bambe peu, former Bihar Deputy Chief Minister zai senior BJP leader BJP ge bamchîng dibe peu Sushil Kumar Modi petingkum 72 gene tetibe hemamai ge pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Sushil Kumar Modi ne sa ze pa kanrabe herarit ze cancer pung kau lei chipau ziegene chuna tat ze bambe henai kum tingkum 2024 gu Lok Sabha election ge du ntha ma lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai dam mai ge sa ze chuna Indiaram ge tat ze bambe Lok Sabha election zai tat tibe phase medai Lok Sabha election ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne duiwang ngkie ze duiwang de lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal Bangong ge rally bambe hige Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze vote kaibe phase medai â tat da, Zai Indiaram ge henaikum tingkum 2024 Lok Sabha election bambe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pelane seat 380 duiwang gu lei ze kacheu de lei, duiwang kie ze zai chuna phase medai tat tibe ge du pelane seat 270 duitat de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei Khyber Pakhtunkhwa province ge IED bomb puakpatbe gene mina hangmengeume chai zai kekieme kahezam lei ze policeme ne ’nzenai dam mai ge sa lei. Zai East Africa, Kenya kedei ge tingrui ze hedui nai ze zai kechâmchâmbe gene lungkahereume je kang ’ngabe, ziemmena keringbe ’nripel rabe zai teilung rabe ze kechâmchâmbe Indiame ne ’nzenai dam mai ge ton 4 lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna East Africa Kenya kedei ge tingrui ze hedui nai zai kechâmchâmbe gene ziemmena chai chang dibe 267 zai kahezamme du hai haime la lei ze acheu zai penui ki ’ngga ze lunghereu dime pelane 2,80,000me la lei ze kacheu lei. Zai Haryana Kurukshetra ge ’nzenai dam mai ge ziemmena mi ngau ge tatpat liabe road show bambe hige Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne BJPme je katingkang de lei. Zai Arvind Kejriwal ne sa ze Modi government ze ’ncheukeu hezie medai mai dezaine government tei ’nsap dai ra ma lei ze kacheu lei. Zai Haryana ge bamme votersme ramme je India Alliance ge vote kai ra hangge du Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne kiam de lei. Zaine North East State Nagaland gu Chief Veterinary Officer, CVO ne sa ze Phek District, Old Town Khel, OT ki ge chuna kebakan rabe African Swine Fever rarit deitau ze la lei ze acheu lei. Chipau ziegene African Swine Fever kebakan rabe rarit deitaube bam gene bizu ra hangge, hela teitat ra hangge pepui, zai pungwang ra hangge pepoint ramme tei ra ra hangge nam ze kamton de lei ze kacheu lei. Zai Israelme ne hereitewbe ziegene Gazan City of Rafah gene Palestinianme 3,000 riagume tat ’mbia de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Palestinian sipaime bau Hamasme nai Israel sipaime kakge kahereibe ziegene ziemmename chai chang dibe hereichube gene chu ze chuna riâ changbe ge 35,000 peirei, zai kahezamme 78,000 peirei la de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei ge du Ukrainianme nai Russianme kakge hereitewbe ziegene Ukraine kedei ge Ukrainianme bamme leisiname ramme leisi ketei ’ndo chilak dibe ziegene kedei lungki gene school leisiki teleu ’nsap kai lube railangbe underground school ze letpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau school leisiki ge hezie nai ’nsangne shift kena bam gu lei mina 450me kacheu lei. Aigene nemai kepeikeu zie 15 tingkum 2024 sum mai hegî kedeirei ’nsa pau za loi gai de lei.